teman-teman. Ini anginnya kencang sekali teman-teman. Cuacanya buruk sekali ini. Udah gelap sekali teman-teman. Anginnya kencang sekali. Ya Tuhan. Cuaca buruk sekali ini teman-teman. Ya Allah, mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa ya Allah. Allah. Cuaca ekstrim teman-teman.
Ekstrim, ekstrim, cuaca ekstrim. Alhamdulillah, cuacanya udah agak reda nih teman-teman. Pohonnya hampir tumbang tadi.